Jeste ljudi, evo nas ponovno Simsaka. Danas ćemo igrati novu igru koja se zove Chicken Invaders 3. Chicken Invaders Revenge of the Yolk. Što je ovo start the new mission next. Samo prekidam ovdje. Ok, imamo znam kontrole. Progue. O, što je ovo? Boss. Što je boss? Gdje si pošao, koka nosilja? Ne, fuck yeah! I hate you, give me food. Yeah! Prešli na prvi nivo, još što je ovdje bilo, znam da smo prešli nešto. Pa mislim na prvi, nije mogu da nam bilo zagrevanje. Daj. Ovo je crno. Evo ga ovaj. Evo koliko. Zašto to samo meni događa? Idemo. Šta je ovo? Šta mi je zabavalo? Give me food. A više umri. Tačno. Što je ovo? Što im radim? Jedna je preživjela, jedna. Ne se sviđa. Fuck. Nećeš ti meni pobeći. Opa, šta se... Pošao koliko nosino. Game over. Što je 58 nije za 500. Ja, moj ljudi, šta me snađi. Ok, ok. Evo ga, taj jedan. Ok, next. Još imam ponovno bossa da ubijem. Da. Imam ponovno problem da igram. So, who's boss? Ovo je baš da je veliko. Ovo hrane. Evo ga big. Ekstra. Ajde krenemo da igramo. Yeah. The brick and the bagging stream and chickens. Okay. Check. Fuck. Ko će ovdje prvi da onda? Ne? Jašce! Dok ne je jašce kako. Mislim, ono jedemo i neko. Opa! Idemo! Da li ne možeš da odeš na ovaj svijet? Gdje? Šta se sada radi?
uništavan. No! Oh my god, I hate this game. This game is the hard. Extra. Slow the jam. Yes. Bang. Shot. Bang. Третьего. Уф. Ой, najgore mi je uvjetio. Ono mi je prvo liga. O, big cheeseburger. Oj, daj se re. Ajde, još jedan koliko. Vidi ovo. Jaja, brate, ko ne znam nešto. Game over. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo skoro. Ćao.